Октиабр 15 инаркны Аҟәа ауаажәлар атранспорт аусураҿы еиҭах аиҭакрақәа алагалахоит. Атранспорт азы Аҟәатәи адепартамент аиҳабы Ҭемыр Абӷаџьа ажәалагала ҟаиҵеит атранспорт иҭало зегьы амаскақәа рхарҵаларц, убри аан ашахмат порядок алартәара хымԥадатәины иҟамларц. Ари ажәалагалазы Беслан Ешба Аҟәатәи аҳақьым хада Алла Беляева лгәаанагара дазҵааит. Лара илҳәеит, зегьы амаска рхазар еидтәалазаргь шауа. Убас ала, ашахматтәара ҳәа изышьҭоу акәзар, рекомендациак аҳасабала иҟалоит. Убри алагьы иӡбан атранспорт аҿы ауаа рацәа ҭарымҵаларц, аха иҭало зегьы амаскақәа рхазарц. Апассаџьырцәа уи аԥҟарақәа рықәныҟәара мап ркуазар, амашьынаныҟәцаҩ атранспорт аанкылара азин иоуеит. Всё, автобус не едет никуда. И маршрутка тоже не едет, пока он не покинет этот... Атранспорт аусура шцо гәарҭаларц ареидқәа мҩаԥыргалоит. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иҳәеит, атранспорт аҿы аҭагылазаашьа санитартә-епидемиологиатә ԥҟарақәа ирықәшәо шыҟаҵатәу. Иара аинформациа имоуп уаанӡа иалагалаз аԥҟарақәагьы зегь шрықәымныҟәоз, автобусқәа зегьы адезинфекциа ишахымсуа, аха иахысызшәа шәҟәы шрыцу. Ақалақь аҳақьым хада илыдиҵеит уи ахылаԥшра азылуларц. Аҟәа иҟоу атранспорт амаршрут ахь иҭыҵаанӡа ашьыжь адезинфекциа иахыслоит, аха ақыҭақәа рахь ицо ашьыжь дара амашьынаныҟәцаҩцәа рхаҭақәа адезинфекциа ҟарҵалар ауп, нас Аҟәаҟа ианаалак, араҟагьы атранспорт наплак аҿы инеины уи иахыслар ауп. Егьа ицәгьазаргьы аԥҟарақәа ирықәныҟәатәуп, аџьармыкьеи атранспорти рҿоуп зегь реиҳа апроблема ахьыҟоу, зегь аҭакԥхықәра ҳадуп, саргьы уахь сналаҵан, иҳәеит Беслан Ешба. Нам надо сейчас любой ценой сбить количество заболевших. У нас есть несколько мест такие, это рынки и общественный транспорт. Ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе иҳәоит, Аҟәа иқәынхо ршәарҭадаразы ирылшо аусқәа ишырҿу, аха ауаа рхаҭақәагьы рҭынхацәеи ирзааигәоу рҿаԥхьа аҭакԥхықәра аадырԥшыр шакәу. Аҿкы ицо жәдыруеит, ари Аԥсны мацара акәӡам, ари аҿкы ахьыҿиаз, ари аҳәынҭқарра дуӡӡақәа рҿгьы апроблема дуӡӡақәа рымоуп. Зегьы аҿагылан ақәԥара иаҿуп, ҳаргьы ақалақь аҿы есыҽны абри алацәажәароуп ҳазҿу, иаха асааҭ 10 рзыноуп абраантәи ҳанцаз, аилацәажәарақәа рацәаны иҳаман, иҳалшо зегьы аҟаҵара ҳаҿуп, абри аԥҟарақәа иҭыҵхьоу ауп, иахьа иҵегь иҭыҵқәоу ауп, аԥҟарақәа убри ҳанацымныҟәа, хәыҷык ҳусқәа цәгьахоит, ҳара ҳазламаҷу ала, аӡәы иԥсҭазаара далҵит ҳәа анҳаҳалак, даара ҳгәы иалсуеит, зегьы ҳрыхӡыӡаауеит, хәыҷык ҳаицхырааны зегьы абри иахьа иоуа жәбоит, зегьы ари ҳара ҳзыҳәан мацара акәӡам, изаҟоу ари ачымазара, ари зегьы ирԥырхагоуп, аха ҳара ҽакала ҳауп, аԥсуаа ҳаилкаара, апату еиқәҵара иҳамоу, абзиабара иҳамоу, ахӡыӡаара иҳамоу ахәыҷқәа рахь, аиҳабацәа рахь, убри ҳахәаԥшны уаҩҵас ҳанацымныҟәа, ҳусқәа хәыҷык ҳаԥхьаҟа ицәгьахар ауеит, зегь раԥхьа инаргыланы ҳхы ҳахьчароуп зегьы, ҳҭаацәа, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, ҳгәылацәа, еилкааны уаҩҵас убри ҳацныҟәар, аԥҟарақәа убри ҳадаҳкылаз, иаҳа аҭагылазаашьа иаҳа еиӷьхоит. Автандил Сурманиӡе ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟаиҵоит ачымазара рхы рыхьчаларц, ирызхәыцырц рҭынхацәа, иазгәеиҭоит аепидемиатә ԥҟарақәа рықәныҟәара зегьы ишыруалу. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура.